Takuuk. Ukua unaasinnaavoq. Ukuusinnaapput. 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 Kisianni assigiinngitsut taamatut ikattunik ilisissanngilasi. Mamakku ataaseq taakku arlaat. Taava kisianni ukua tamarmik aamma imaattoqassapput. Paasinarpoq ilaa? Nanna, Nanna Sandgreen. Aatsaat taamatut piareersalinngilatit? Suu. Ilumut. Aatsaat taama piareersalinngilanga, 2013-imi siullerpaamik taamatut piareersarnikuuvunga. Taava massakkut tassa ukiut 2, isikkanik marluk taamanna ingerlavunga. 2022-mi kisianni peqquteqavillunga imaat. Ataasiarluta tassa pajuttunngitsoorpugut taakkua ukiut 2 ingerlaneranni. Taava ukioq manna qanoq ingaqqaluk ingerlava? Ukioq manna assorujuk imaat tigulluarneqarpugut, assorujullu aamma tapersersorneqarluta imaat. Assigiinngitsutigut aamma massakkut tupinnarpoq taamanna immooqqaraanni. Aatsaat taamatut amerlatigisunik pajuttuutissaqarluta ukioq manna pajuttorpugut. Ullaaq iterama pajuttuutissanut tapiutit ilaat inakkarsimasut. Tassa paasillugu imaat pisiniarujussuartussanngorlunga. Makikkama, ingikkama, sikornerlunga qinoqqaarpunga. Nukissaqarusullunga. Nukissannik tunequllunga. Ulloq ajunngitsumik nuannersumik atornissaanik kissaateqarlunga. Una kaffeqanngilaq taavalu imatut. Taava qanormi ulloq ingerlava? Tassa kissaatittut ingerlavoq imaat. Ikiortissat aamma takkuttarami namminneerlutik. Soorunami ikiortissarsiortarpunga kisianni ilaatigut qujanartumik sinnerlugit pajunneqartarpoq. Tassa takkuttoqartarpoq. Unnuk qanoq ingerlavisi? Aamma takkuttoqarluarpoq. Ukua qeqartussannguit assorujorujungaa iluaqutaapput. Kisianni taamaakkaluartoq aamma maluginiakkakka naapertorlugit qeqartussaannaanngitsut takkupput. Ilaatigut Aasiammioqatigut maani najugaqarunnaarsimasut aamma takusaqarpunga aamma takkuttunik. Aamma qanoq oqassuunga. Aamma uku piliussiniartut qujanartumik aamma ikiuupput. Taava tunisassaqarpusi taakku kikkut? Utoqqaat tassa pajuttarpagut. 70-inik qummut ukiullit. Taakkualu tassa 168-iupput kiseqqissaarneranni. 170-inik oqarnikuugaluarpunga kisianni utoqqaat allanut nuuttoqarsimanera peqqutaalluni angerlarsimaffiit 168-it saniatigut utoqqaat illuaniittut 31-nik taggitat. Taakkuupput. Pajuttakkagut kissaatigaarpakka juullisiorluarumaartut, neriuppungalu aamma pajuttuutigut taakkununnga arlaatigut inuunerannut oqilisaataalaarsimassalluta. Massakkummi imaat pisiassat akitsornikuuneri assorujuk malunnarami, taamaattumik qularinngilluinnarpara pajuttuutigut iluaqutigiumaaraat. Juullisiorluarnissaanut aamma tamaavisa kissaappakka ilaqutaanut allaat. Alluaritsillu naammassilluarisiuk. Qujanarujussuaq.